25 чыл мының алнында Олег Балгазин крестьян-фермер хонин тӧстеен. Пу син тустың аразына ағаа кӧп ниме тобырарға киліскен. Хуруғ чыл полза, тамах сыхпаҷаң, от ӧспеҷең, хайзы чылларда тізең, кизілбеен тамах хар алтына кір чӧрібісчең. Че часхы хыра тоғыстарын піди ирте ол хаҷан даа пастабаан. Пӱӱл хысхы хар чох полған, чылығ ирте турыбысхан. 10 апрельдӧк тракторларны чир пораналирға кирібіскен. 5 кӱн пазынаң сула паза ас тарып сыххан. Пу кӱнге 300 гектар хырада тоңастығлар салары тоозыл таа парир. Аал хони паза ас-тамах министерствозы предприятиелерге паза крестьян-фермер хоныхтарына хыра тоғыстарына ахчалығ полызығ пирче. Пӱӱл пу кирекке 45 миллион салковай кӧрілген. Аның чарымы тӧлел парған, ікінҷі чардығы тарығ соонаң сан пиріс иділзе пирілер. Ирткен чылларда, 2016, 17, 18 чылларда федеральный бюджет 500 салковай 1 гектарға ГСХМ-ға пиргеннер. Ол піске чахсы хабазығ. Пу чылда ещё полбаан, но ізенчебіс, что полар. Олег Балгазиннің крестьян-фермер хони азахта пик турча. Анда сигіс кізі, механизаторлар паза малҷылар тоғынча. Кӱскӱде алған тамах ӧӧнінде мал азығына парча. Інектер саны 130-ха читче, 150-че ат, хойлар ӧӧрінде 700-че пас. Ибіркі чазыларда от сапчаң чирлер кӧп. Тамах салҷаң хыраларны алғыдарға сағыс пар. Пазағы чылда тоңастығларны 420 гектарда тарир. Ӱрен тамағын позох сығарып ал турарға пӧгін тутча. Садызып аларға кӧп ахча парыбысча. Пӱӱл 720 муң салковай тӧлеп салған. Ирткен чылда урожай полбаан, правильно кӧй парған. Пӱӱл мағаа кирек полған Хызылчарның крайда аларға ӱрен 30 тонн солоный, 30 тонн ас. Мағаа правильно чидер. Хыра тарир тоғысты Олег Балгазин Боград аймаанда прайзынаң ирте тоос салды. Чир сағам сыхтығ. Ӱрен табырах ӧткілерге кирек. Холғалар ідӧк чапчаң кӱс алынып аларлар. Фермер ізенче, кӱскӱде тамах кизерге ирте пастир. Че тоғыс салтары тузы читсе ле кӧрінер.